Mi no por konta muchu di e reunion paso nos no a partisipá. E motibu pakiko nos a partisipá so nos ta kere ku e reunion ei no mester tuma lugá manera ta. Parlamento tin su reglasnan, tin su komishonnan, kada komishon tin su ròl. Tin komishon di finansas, komishon di energia, komishon di infrastruktura, labor, hustisia, kada komishon ta hasi nan ròl. Pero nos a ripará ku e komishon dirigí pa mep awor ta hasi trabou di tur e komishonnan huntu, anto krea un diskòrd. Anto esei no ta no ta e bedoeling. Mi ke men parlamento tin regla. Si net mep ta e partido ku normalmente ta grita ku voorzitter bo no ta kumpli ku regla ku reglamento van orde ku mi sa kiko kuanto tur reglanan i awor nan mes ta bai pasa. Awor nos ta komprondé dikon ta difisil pa bo duna oposishon presidensia di un komishon. Pasobra nan ta abusá. Un hende e partido mep a demostrá duidelijk ku e kos ki nan ta hasi politika kuné. Nada mas. Pasobra San Nicolas Business Association ayer a papia di housing, infrastructura. Vivienda ta kai bou di infrastructura. Esei ta mi comishon. Ami ta voorzitter di e comishon ei. Awe nan ta papia di energia. Ami ta voorzitter di energia. Nos a luna pasá nos a reuní ku minister i expertonan. Nan haya tur informashon. San Nicolas Business Association a reuní ku Kada partido den den gobierno y den oposicion apart, plus a reuni den sala di parlamento. Kico mas nan nan kier? Kico kico mas mester haci? Dus bo ta wak kinan ta puramente politica y bo sa bo ta cuminsa puntra bo mes si San Nicolas Business Association ta un hala di mep, ta ta un extension di mep? Mi no sa. Mi ta spera cu no, pasobra nan bisa bo, ama nace y crece na San Nicolas, echt literalmente nace na un clinica na San Nicolas. Dus e ta e ta mi mi lugar. De mesa, Otami y mi mi persona a dicidi cu e aña aki nos ke wak gobierno e placa cu na pone riba presupuesto bay pa San Nicolas. Anto bo tin un San Nicolas Business Association cu ta haci e tipo di cona. Nan lo rabia cu mi, so be it. Pero nan mes a busca e problema di haci locual nan ta haciendo. Laga politica pa politiconan. Right? Nos tin un meta, nos ke wak San Nicolas bay dilanti pasobra a bira tempo. Pero asina aki bo ta treciendo division. Mi sa ku kua meta boso. Mi ta duda ku bo ta yudando San Nicolas asina. I sigur no e negoshinan na San Nicolas. Dus, nan tin ku repensá kiko nan ta hasi.